Assalamualaikum syedara lôn. Peue haba? Nyoe ka lôn tôb droe bèk deuh neueu lé ureueng droeneuh. Kareuna ureueng droeneuh nyang seutôt lôn, nyang ka lheueh lôn jok alamat pih hana toe-toe, hai limpap paléh keulok. Beuhe bak Facebook watèe lôn jok alamat meusaboh keutan toe. Ka pakat gurèe-gurèe keuh, ka pakat Densus 88 lom, ha? Tamah lom Raider, tamah lom Kopassus, ka jak u Laweueng nyoe. Beuh, jak u Laweueng pakat gurèe-gurèe, pakat bang-bang Mudi Mesra nyang neuanggab ulama, neupakat. Nyan, neupakat. Ilôn yo keu ureueng droeneuh, sabab lôn yo. Keu binatang-binatang laknatillah peureute-peureute Islam munafék. Ha? Meubeuet ék ukèe, hana teumakot, hana gundah, hana peunah goyang lom até lôn nyoe. Tuboh lôn nyoe gohlom peunah goyang. Beuh, beuneuteupeu lé ureueng droeneuh. Nyan. Bah pih ureueng droeneuh neuteunak lôn, neuhina ureueng syik lôn, ha? Neuhujah keuluwarga lôn, beurangkapeue jeuet neupeugah. Namun lôn hana peunah beungèh keu ureueng droeneuh. Nyang lôn beungèh keu bang Mudi Mesra nyang ka lheueh geuba fitnah bak media. Nyan, nyoe kon memang lôn yo, lôn jak peugah haba nyoe bak nyan, nyang beucutan. Jak lét mai saboh-saboh keudeh, peureute-peureute Islam munafék. Jak lét ma keudeh, meusaboh hana peureulèe lôn hargai peureute-peureute Islam munafék. Peureute pulo-pulo iman nyan, ha? Tuka iman ngon pulsa, ha? Ngon pulsa peue kheun? Pane tateupeue pih basa Indonesia paléh nyan. Pulus hai. Tuka iman ngon pulus. Proposal beuteubai. Peue beutauhid? Beutauhid pukoe leumo. Gadôh peungeut masyarakat Aceh. Gadôh peuhaleue nyang riba. Gadôh peuwajéb nyang syirik. Peue ulama, ulama, ulama lagèe bui dum ulama. Ka abéh meusaboh droe ngon peunguasa zalim dum ulama paléh. Haram jadah. Memang na leubeh mulia kafé nyang saleh, nyang göt akai, ha? Leubeh göt mulia kafé nyang göt akai keutimbang Islam munafék. Pane na, hana pajoh bulée Teungku. Pajoh angén lôn nyoe, pajoh kalimah lôn nyoe. Pane na pajoh-pajoh bu. Ci peureumé lé jak that dihei aneuk-aneuk murit Abu Mudi tiap bacut. Tak hawa keuneuk teunak. Teunak mak kée awaknyan. That paléh. Hom dah. Oka cipakat hei kru lé siat. Aku hei kru lôn teuk ka gadôh. Lôn hei kru, parah that kru lôn, hana jak turi. Ubena nyang geureutoh ulama-ulama zalim nyang jieu ikoh-koh. Nyang lagée-lagée Abu Mudi Mesra nyan ka wajéb koh. Nyang meunyoe takeubah akidah bansa Aceh, meutamah hanco. Hana keukal singoh, sayul masa, beuneuteupeu bacut. Nyan kon ulama. Nyang dong-dong bak pintoe peunguasa zalim nyan kon ulama. Na muphom? Na nyang dong ateueh panggong lom ajak masyarakat untuk memilih. Peue miléh, miléh ma geuh. Macam ka ulama jinoe. Na kheun lom jangan mencatut nama ulama. Peue jangan mencatut nama ulama? Aneuk di ketua DPR. Ketua DPD, hana tateupeue-teupeue ketua dum. Man peugah ateueh nyang poh bansa, nyang poh ulama Aceh nyoe. Hah? Bansa Aceh pakon jipoh? Kana ulama Aceh lagée-lagée bui dum ka. Beuh, lheueh damé meuyueng meusaboh hana lé ulama. Meusaboh meusidroe hanjeuet tapakék lé keu ulama. Deumi Allah lôn peugah nyoe. Beuh, hana dusta. Lôn leumpah yo lôn hujah ulama. Kareuna ulama nyan warisatul anbiya. Hanjeuet seumbarangan tajak hujah-hujah lé geutanyoe manusia, geutanyoe peue reudok teutan tateupeue. Meukitab masa ilai hana tamat teugadang. Tapi lôn beuhe. Nyan beuhe kuteunak kareuna na bukti. Pakon ngon-ngon yue nonton nibak, beh hana phon nonton teuga pih video. Ka ramé teuk ka jeuet tapasoe bak YouTube, ka jeuet taseurang lom Abu Mudi. Pokok jih media kali nyoe akan jiteubiet. Jiteubiet lom media barô kali nyoe. Insya Allah bèk yo nyoe ureueng droeneuh beuh. Tapi beuteugôh-teugôh that. Peunguasa zalém, ulama zalém, peumimpin zalém, jai that ka lahé syedara meutuwah. Beuh, beuteugôh-teugôh bacut. Lôn bah pih neuanggab lé ureueng droeneuh Wahabi, Syiah, Yahudi, kafé, Nasrani, nyoe jéh, beurangkapeue jeuet. Tapi lôn peujok droe bak Allah. Nyang lôn lawan nyoe, ha? Nyang lôn lawan nyoe Syiah laknatillah jai that ka di Aceh. Teumasok Abu Mudi, ureueng pajoh bantuan dari keutua Syiah Bashar Assad, aci tanyong siat bak Abu Mudi Mesra. Seuhingga thôn 2015 Abu Mudi geuundang imam, soe nan imam Suriah nyan, Mufti Adnan. Nyan Mufti Adnan nyan ureueng Syiah dari Suriah. Maka Abu Mudi Mesra geuteurimong fatwa nyan, fatwa untuk menjelekkan daulah khilafah nakeuh fatwa imam Syiah. Kareuna gurée ureueng undang imam Syiah. Jadi, sigohlom geuundang awai geukhôb-khôb péng bak keutua Syiah Bashar Assad. Nyan musibah geumpa baroesa hai syedara meutuwah, musibah geumpa baroesa nyang rhot meujatuhkan dayah Mudi Mesra nyan, nyan kon musibah. Nyan kutok Allah beuneuteupeu. Beuh, kutok Allah ka geupeusampoe keu dayah kufar laknatillah nyan. Nyan dayah nyan, ha, rukok dipeuhareuem, tapi kantin dimeukat. Dipuka keudè rukok, dimeukat rukok. Meunyoe neuk mie glah sa, glah dua nyan hana peue jak bloe rukok, hana, hareuem. Meunyoe keu glah lapan, keu glah 12 nyan, nyan hana hareuem lé. Nyan halal bin halal. Man na jeuet keu buet, syedara meutuwah. Nyoe pilpres ka toe. Trok geupeuwajéb pilpres. Geupeuwajéb pilpres, hai syedara meutuwah, ya subhanallah. Hantom peureunah tadeungoe, hantom peureunah tadeungoe bak indatu teuh kon. Bak-bak ulama laén cit geupeuhareuem pilpres nyan, ya subhanallah, pakon ulama jinoe geupeuhaleue, geupeuwajéb bahkan. Pakon geupeuwajéb? Ha? Pakon, ya subhanallah, ya Allah, ya Tuhan lôn. Riba, hai? Riba geupeuhaleue. Beuh, kredit geupeuhaleue bagian-bagian, riba, khôb-khôb riba nyan, nyan geukieh. Geukieh, geukieh beujeuet keu haleue. Padahai tujuan untuk memudahkan masyarakat Aceh. Nyan tujuan. Tapi hana peue tacok nyan keusimpulan syedara meutuwah. Total hareuem riba. Beuh, hareuem. Nyan ulama-ulama nyang peuhaleue riba, nyang peuwajéb nyan keusyirikan taghut pilpres nyan, nyan beuneuteupeu. Nyan ulama yo keu maté. Nyang peureuté ulama dong bak pintoe peunguasa harab takhta beujai, harta beule, sanjungan bak peumeurintah, bak peunguasa beujai, nyan ka ulama. Ikée mantong, ha? Nyan ilôn. Nyan ilôn teupiah cit, na kupakèk. Hana kupeuulama-ulama droe, kon teungku, ikée kulawan teungku-teungku ulama munafék. Ulama-ulama munafék, ulama ustaz-ustaz paléh nyang peugah hareuga mati NKRI nyan. Nyang meusaboh nyan ikée. Tok sidroe sagai ulama nyang mantong seulamat. Nyang dilindong, nyang dibenci lé peumeurintah tok Abu Bakar Al-Basyir. Nyan nyang wajéb nyang tapeugah keu ulama, nyan nyang ulama, ya subhanallah. Nyang lagée-lagée nyan na di Aceh. Ha, meunyoe na takue keunoe rok-rok mantong. Bah, demi Allah lôn peugah hana lé. Hana lé meusidroe ulama Aceh nyang peukong huköm Allah. Beuh, hana lé. Nyang na ramé cit huköm-huköm peumeurintah jipeukong, bahkan jipeuwajéb. Nyang haleue, nyang hareuem, mandum ka ilok, ka lagée mi goreng. Mi goreng, hai mi goreng. Tacok piréng tageulawa keu abu. Bi pali. Icah hai geuneuk payah kuat teut rukok bèk lé ba. Pokok mah hari tajak u khilafah di trom-trom koh teupeu pipit koh. Kan teupeugah mah. Pada teupit laén, ureueng droen pih leubeh lôn, lôn pih leubeh, pih kok ndok. Oke lah, syedara meutuah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk tasambong beurita.